klak, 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 klak. Nije prišla. Daj tebi. Daj tebi, ajde. Ajde, idemo u svis, ajde. A nek pada po brisnicu. Ajde. Samo nas ti sad ću Pa jebemo manj. Ovo je sad, kužiš previše, sada puše vjetar, preveliko, kužiš. Da. Joj, bit će sad kratka. Daj gledaj kak je lijepo. Ajde, vam se važina. A? Kaj? Kako se sve nove sve, znaš.